Bach o sgota heddi, boi. Dal anwyd fyddai heddi. Bach yn boring hefyd, li. Oed even honest, mae hwn wedi bod mewn am wedi 10 munud a mae pysgodyn ar y boi dros nesaf. Darts o popeth i'r dad. Fi misto fe big time, ti'n fawr? Oh, what a wampin! Wampin? Rwy'n gweld yn galed. Ar ôl colli de, falle bod rhywun wedi dod i arian arno ti a ti'n cael death threats o popeth. So fe'n peth neis. Tro yma ar y gêm, Johnny Clayton, y dyn sydd wedi gwneud bywoliaeth efo'i ddwylo mewn 2 faes hollol wahanol sy'n gwmni fi. Yn blastrwr tan oedd yn 40, fe ddaeth y cyfle wedyn i ymuno ar PDC, y Professional Darts Corporation. Ac erbyn hyn, fel cyn enillydd pencampwriaeth y Premier League, mae'n deg bod bywyd chydig bach yn wahanol i'r bachgen o Bont y Berem, sy'n cael ei gyfri yn un o 10 o chwaraewyr dartiau gorau'r byd. Mae'n mynd? Y dyn mwyaf prysur yn y byd chwaraeon, sydd wyt ti? Ie, iawn, diolch. Siwr i ti? Dwi'n gret ti chwaraeon. Dwi wedi bod yn haslo chdi ers cryn dipyn amser yn do. Ond o'r diwedd, dwi wedi manteisio ar y cyfle bod gen ti ddwrnod off pryn. Be ti ffansi wneud? Wel, newn ni bach o bysgota, os ti'n ffansi o. Bach o bysgota? Na i fynd eich di i Sir Benfro, dwi'n gwybod. Just y lle, boi. Jump in. Jump in. Bach o sgota heddi, boi. O ie. Sy'n gwybeth, dal anwyd fyddai heddi. So be di tymor arferol, so ti efo'r PDC, ydy o'n rhedeg drwy'r flwyddyn, tas gen ti rhyw fath o drefn? Na, trwy blwyddyn, i fod onest, y ti... Y cystadleuaeth diwetha yw'r World Championships, obviously. Pencampwr y byd, wedyn, mae hwnna'n benni, fi'n credu taw, 4th o January, fi'n credu yw e. Ie. Fel arfer, ti'n cael pethefnos off, a wedyn mae'r World Series mewn. So mae'n mynd mwy bysi o hyd, ti'n gwybod? So wedyn, amser mae hwnna'n dod mewn, mae cystadlaethau eraill yn mynd i ganol wythnos. So mae fwy o dartiau, ti'n gwybod? Mae'n gret am arian, ond ti'n gwybod beth, so ti byth gytre, ti'n gwybod? So be ti yn licio wneud yn damser sbar ta? Yn amlwg ti'n teithio lot, a ti'n gorau llenwi'r amser yna, stafelloedd gwesti, gwylio lot o teli a hyn o'r llall. Ond os ti'n cael amser sbar, be ti'n licio wneud? Na, joio golf. Na, joio golf. Mae'r golf clubs yn y bŵt fwy na'r suitcase, ti'n gwybod? Na'r suitcase sy'n mwyaf bwysig. So ti'n rhaid i golf clubs o'n gynta, wedyn y darts. Wedyn y darts. A wedyn y suitcase. A wedyn y suitcase, ie, ti'n iawn. Mae rai pobl a ti'n gwybod llawn bag o, ti'n gwybod, irons. Mae da fi strimmer, chainsaw, popeth, achos fi yn clawdd an yr amser, ti'n gwybod? Fi'n gobeith caneru dal ap ysgwydyn. O'n i wedi meddwl am Stopon Morrisons ar y ffordd lawr, ond jyst i cheto bach, i byrnu fysgwydyn. Reit, sa. O'n i fyd hyn. Lle posh. Reit, sa, man i... Den. Da ni'n mynd i ddal bob pysgodyn sydd yma, ddim. Bob un sy'n y llyn. Mae'n oer, yndi? Ydi. Dwi oer i fi. Come on, then. Cerddon ni de, so ni'n cael lift. A ni, da ni'n mynd y bell o da. Na, gobeithio na. Mae'n eitha, Johnny, da ni wedi penderfynu dod â chdi i Sir Benfro i neu chydig bach o sgota. Pryd nes di bysgota mewn tro gynta? O, blydde mawr fel plentyn i bysgota afonydd, o blydde nôl. Ond ar y llyn, tro cynta ni fi a gobeithio gen i gwbl o bysgod heddi. Wel, da ni'n clywed yn a lot o bysgod yma, ond mae'n chydig bach yn oer, felly dwi'n cweit yn siŵr os oedden ni'n dal llawer heddiw, ond diolch moch am hynna. Dod i'n abo chdi sy'n bwysig, de? Ie, Tom, mae rhaid ni gael bach o wager yna fe. Rwy'n gwybod ti'n bod pwy sy'n dala fwyaf. Dim cystadleuaeth, di'n egi? Na, 20 quid. Come on. Money, Johnny, on your spot. Ian, how we doing? Right, I'm going to show you the gear that we're going to use and where we're going to fish. Lower it down. Oh, nice technique. And then we're going to give him freebies. Oh, shot. Do you fancy going to Barnsley for me tonight? you play my darts and I'll do some fishing, yeah? There we go. There we go. There we go. Get away. And we're into a fish. Johnny, if you pick that net up, go on underneath him. You've got him.
Brilliant. Bywyd yn braf, Johnny? Bywyd yn braf. Ni'n siŵr o di yn gweud celwydd fyny, sy'n byd ar ôl fan hyn. Mae wedi dal yr unig un, di? Ydy, ni'n siŵr bod e. So ti'n taflu'r bwyd na fewn, mae'n beth tebyg i taflu tuag at y darts bod ydi, ond pryd nes ti ddechrau chwarae darts? Dechreuais i ar y darts. Wel, mor bell nôl o fi'n cofio efo'n onest y ti, achos oedd bwrdd darts yn gytre gyda ni, gyda dad yn chwarae, oedd yn fy ngi yn chwarae, oedd mam yn chwarae. So, bob lle o'n i'n mynd, so mor bell nôl o fi'n cofio, ond yn gystadleuol, dechreuais i ware yn clwb rygbi Pont y Berem. Yn treulio rygbi pob nos Iau, a ni'n meddwl beth allwn ni wneud ar ôl ni. So, tîm dartiau gyda'r clwb a mi o'n ni ar tîm dartiau, ti'n gwybod, a fyna dechreuodd e gyd. O'n i bwyty 17 fi'n credu o'n i, a dechreuodd i fyna. Hobi bach dwi'n siŵr i ddechrau, ond pryd nes ti sylwi, dwi'n eitha da yn gwneud hyn. I fod yn onest, ar y dechrau, ti'n bod, just sport ysbri oedd e, ti'n bod, cwbl o drinks gyda ffrindiau. Fi'n credu o'n i wedi 29, 29 dechreuais i ware wedyn fel Super Leagues, dechreuais i ware wedyn i'r sir, a wedyn fi'n credu o'n i bwyty 32 ges i cap gyntaf i Gymru. So, fyna dechreuodd ei gyd. Ond yn proffesiynol gyda'r PDC, o'n i'n 40, so dim ond hwn yw'r 9fed blwyddyn i fod yn proffesiynol. Faint mae'r byd darts di newid oherwydd yn yr hen ddyddiau eich oedd yn cael ei weld fel just gêm mewn tafarn. Ydy yna dal yn bodoli ta di'n lot mwy proffesiynol? Fi'n credu bydd y gêm o hyd yn tafarn. Fi'n credu taw, fel ma'n gweud, pub sport yw y gêm darts, ond am chwaraewr ifanc sy'n edrych ar beth gall fod nesaf, mae'r byd dartiau gallu fe wneud yn dda mas o. Be am dy ffitrwydd di? Ti'n gorau cadw'n ffit i gadw fyny efo'r boes ifanc ta? Wel na, mae'r boes ifanc yn mynd i'r gym a fi'n paso Jim's Kebab Shop fel. Ti'n gwybod, dyw ddim y diet yn iach wrth chwarae darts. Ti'n gwybod, ti'n cael cwbl o beints wedyn. Ydy, mae'n galed, y diet. Yna ffordd mae bola dy fi seis beach ball, ti'n gwybod? Wel, un peth fydden ni ddim yn fita heno, di pysgodyn, dwi'n meddwl, os da ni'n mynd siapio. Mae'n relaxing, ond bach yn boring hefyd, di. Ydy, fe'n onest. Mae hwn wedi bod mewn am wedi 10 munud, a mae pysgodyn ar y boi dros nesaf. Mae wedi dal un. Mae wedi cael un. Dwi'n dod, fel dad, dwi'n ôl munud. Dwi'n dal hwn, li. Rhaid chi munud, boys. Iawn, Johnny boy. Fe cheating going on, ie. O, mae'n agosau, Johnny. Iawn, boy. Johnny boy. Un dim i'r ogyn. Gwyn i lun, sgwrdd. 5 quid down. Get in there. Gan i, boys. Ond yr un mwyaf sy'n y llyn. Alright, Johnny boy. Jaws, number 1. Ati, good boy, off a di. Nôl eich di, boi. Ti'n sôn bod chdi ar y lôn lot, Johnny. Pa mor anodd ydi o i fod i ffwrdd o'r teulu gymaint o amser? Ti ddim yn gallu prynu amser nôl. Rwy'n gweld yn galed. Mae Llyr y Mab yn chwarae pêl-drod rygbi. A mae Ffion wedyn y croten yn chwarae pêl-rwyd. Mae o hyd ar nos Wener neu bore Sadwrn, bore Sul. Mae prynu mae cystadlaethau darts ni, ond rwy'n gweld hwnna'n anodd iawn. A ambell waith ti'n mynd nôl i'r stafell wely a ni'n gorfod y gwely fyna, fi'n meddwl, dwi ddim moyn bod yma, fi moyn bod gytre. Ond the big picture, fel ma'n gweud fe, beth mae'n rhoi i ni fel teulu, beth mae'n rhoi i'r plant fel dyfodol, mae'n rhaid ti ystyried bydde jyst gweithio jobyn 8 until 4 ddim yn rhoi, ti'n gwybod? So gobeithio pan bydd y plant yn henach, maen nhw'n mynd i ddeall, mae wedi gwneud hwn i ni fel, ti'n gwybod? A na beth yn treial. Dyn teulu wyt ti de? Pa mor gefnogol oedden nhw i chdi gamu fewn i'r byd proffesiynol na? Wel, i fy onest i ti bod oedd dad, colles sy'n had dechrau mis Aws. Fi wedi gweld yn galed.
Fe oedd popeth, ti'n bod, darts oedd popeth i'r dad. Mam yn chwarae darts, so oedd y partner teulu i gyd tu ôl. A wedyn gyda Elen wedyn, oedd ddim Elen mewn i darts, i fod yn onest, ydi ar y dechrau, mae'n fanatic nawr. Odi, darts fanatic nawr, ar plant. Ond oedd y rhieni mor falch, dwi'n siŵr, o weld chdi'n dechrau, ond wedyn y llwyddiant nath ddod ar ôl hynna. Ti'n bod, yn bendant, ti'n bod, rygbi a darts, na gyd popeth oedd gyda'n dad. A ti'n bod, it was a proud moment i fod ar y llwyfa yna. Just i weid fel, ti'n bod, ei dad, fi ma, ti'n bod. Then, ti'n bod, fi misto e big time, ti'n bod. Mae'r elfen colli dy dad, mae'n siŵr yn rhywbeth di bobl ddim yn sylwi pan ti'n chwarae darts neu unrhyw gamp. Pan mae rhywbeth fel yn digwydd yn dy fywyd personol di, faint mae'n gallu effeithio beth ti'n neud o ddydd i ddydd? Odi, mae hwnna'n wir. Ti'n bod, fel ti'n gweud, oedd o'n i chwarae rygbi Pon y Berem, o'n i chwarae, ti'n bod, y tîm cynta, yn credu, 15-16 blynedd. Ti'n bod, joio oedd e yna pob di Sadwrn yn gwylio'r gêm, ti'n bod, oedd e tu ôl i fi yn y byd dartiau, ti'n bod, collon i dad, fel fi'n gweud, jyst oedd mymhen i yn y lle iawn, ti'n bod, fi still yn stryglan bach nawr, ti'n bod, meddwl am y galfad ffôn gynta yn ei weid ble ti boi, a bydden ni'n gweud, dad fi yn Wigan. A wedyn bydde tra rhawn yn gweud, pwy ti'n marw iddi? Sy'n mynd drod i cael wneud eto. A wedyn, ti'n bod, right, pob lwc. A wedyn, unwaith o'n i colli, o hyd yn ffôn a weid, ei dad, gyda, not a good today, wedi fe. A bydde fe, pa rebecso, mae fori ddod. Fi misso hwnna, fi misso fe big time. Siw bod yna lot o uchafbwyntiau yn yr yrfa hyd yn hyn, ond ennill cwpan y byd, ddwywaith, cynrychioli Cymru, chdi ag Erwin Price, mae rai bo hwnna i fyny efo'r profiadau gorau. Di, anhygol, ti'n bod. Angofiau byth y tro cynta, ti'n bod, ble oedd, o'n i'n gerbyn Lloegr. So, Cymru Lloegr gynta, oedd hwnna'n un peth, o'n i godi'r, ti'n bod, cwpan ar diwedd. Ffantastig. Gerwyn Price, un o ffrindiau gorau ar y byd dartiau. A ti'n bod, jyst i wario mewn tîm, i wario un gilydd. Ti'n bod, mewn wahanol. Ti'n wario unrhyw gysylltiaeth arall, mae jyst wrth hunan. Ti'n bod, os ti'n colli, ti'n gadael dy hun lawr. Ti'n colli mewn tîm, ti'n gadael rhywun arall lawr hefyd. A ti'n bod, Cymru. So, anhygol, briliant. A'r ddau o'na chi yn dod o gefndiroedd rygbi hefyd, felly mae'r elfen tîm yna, mae'n siŵr, ella'n golygu mwy i'r ddau o'na chi? Odi, credu bod e. Ti'n bod, fi lot yn hynach na Gerwyn. Ond, ti'n bod, ni ar yr un lefel am sy'n mynd dod i, ti'n bod, sport a sprit, ti'n bod, a ni just wedi clico fel ffrindiau, fel teammates, ti'n bod, ni arno ni'n mynd gael sport a sprit a tri ennill, ti'n bod, a ni wedi, so gobeithio bydd cwpl fwy to. Sôn chydig bach, am yr awyrgylch anhygoel yn enwedig yn y cystadlaethau mwyaf. Mae'n siŵr bod i mor, special i chwarae yndi, ond hefyd yn groes un os ti ddim yn chwarae dda. Mae'n siŵr bod o'n le ti'n misio bod yna. Odi, mae hwnna'n wir. Ti'n bod, wedi cael y cyfle i chwarae yn y Premier League a ennill e. Fi wedi bod ar un ochr o cael ei walu gyda Michael van Gerwen, wych i ddim, 7 i ddim, 8 i ddim. A wedyn mynd mlaen a ennill rhywbeth mor fawr â ni. A ti'n gweld y gwahaniaeth rhwng y dorf, 1 munud maen nhw gyd dati. Munud arall, ti just yn meddwl, please, just get off this stage. Ti'n bod, achos sy'n peth yn mynd yn iawn i ti. Dim o darts yn mynd, mae'r crowd yn dechrau mynd gerbyn ti. Lle unig yw e, ti'n bod, a ti'n meddwl, os nad yw'n ddwyrnod di. Ti eisiau'r llawn na agor fyny. Odyd, a just diflannu, ti'n bod. Ond am sy'n mae popeth yn mynd y ffordd iawn. Ac ei di byd yn well, ti'n bod. Mae'n siŵr bod o'r buzz mwyaf sy'n ti'n gallu gael. 100%. Ti'n bod, ti'n mynd mas fyna, mae pawb yn canu dy gan. Chos yna beth wedyn wrthyn ni gyntan. If they like your song, you'll have a fan base. A ti'n bod, mae pawb yn lygo'n gan i Johnny B. Good. Ti'n bod, a ti'n drychyd rown, mae pawb yn canu, a ti'n bod, mae'n ei ti'n twmlo rhywbeth special.
A ti'n teimlo'n bwysig, ti'n teimlo fel, mae rhywun dod i watcho fi ar y dat heno, ti'n gwybod, a ti'n mlaen ar llwyfan a just trio gobeithio bod popeth yn mynd yn iawn. Ti'n cael hwyl arni, Johnny? Sa'n cael dim hwyl ar foment. Ni'n credu bod nhw gyd yn mynd i gysgu am spel yn credu. Mae hwn yn competitive, mae popeth yn mynd yn dawel. A ti'n tense iawn am eiliad. Tense. Sut ti'n delio efo'r cyfryngau cymdeithasol, Johnny? Social media? Ie, dwi ddim yn fan mawr o social media, fo'n onest. Amser ti'n wario game darts, fi'n credu bod lot o fe'n neud a beto. Ar ôl colli de, falle bod rhywun i dod i arian arno ti, a ti'n cael, ti'n bod, siwgwment, fi wedi cael death threats a popeth, ti'n bod, maen nhw'n gweud pethau fel, I hope your family die, a pethau fel la. Ti'n bod, sef yn peth neis. Dwi ddim yn fan o social media o gwbl. Ydy'r teulu'n gweld stwff fel la? Oherwydd beth sy'n gallu digwydd, pêl-droed, rygbi, eich bod chdi'n dda yn beidio sbio, ond mae teuluoedd a ffrindiau'n tueddu i fynd i chwilio am rhywbeth. Oden. A diolch yn neis iddyn nhw weld y fath yna beth, na di? A ti'n gweld, fi'n gwybod bod Elen yn wraig a fi o'n y groten, maen nhw straight arno a gweld beth yw beth, ti'n bod a... Ti'n bod, dwi ddim yn neis, fel, ti'n bod, a fel fi'n gweud, mae gyd i wneud a betio, ti'n bod, a gamblo, a... I fod yn onest, ydy, so'n credu bod yn peth da, ti'n gwybod? Sori, dwi'n mynd y dawel ar hyn o bryd. Dwi'n mynd dawel fan go? Dwi'n newydd weld Monster. O, ti? Dwi'n di bachu eto, boi. Oedd hi'n dod tuag ata chdi, boi. Serious? Up, a Daisy. Ti wedi cael un? Wedi cael un, boes fach. Go on, Johnny boy. What a wampin. Wampin. On a wamper. On y mwyaf. Ti'n ar y ffordd, boi? Yni. Oh, wampin, boi. On a massive. Teamwork, boes fach. Teamwork. Asia, mae'na ddanedd ar hwn, Johnny boy. On a wamper, on a fe seis a fi. Hold on, fist bump. Johnny boy. Top job. Pai cwmpa mewn nawr. Ti'n gwych hedda, Johnny? Come on, yn stereo nhw i da. Dwi di swsio pethau gwaith, fel sa'n nhw'n dweud. Nôl i fewn, an. Nôl i fewn. Hold on, Johnny boy. Da ni wedi sôn am y ffaith bod dartia, y byd dartia'n gallu bod yn unig iawn. Ti ar ben dy hun mewn gwesty, ti ar ben dy hun ar y llwyfan yna, ond y pencampwriaethau mawr, pan mae'r teulu'n cael dod yna a dywylio di. A dwi wedi gweld nhw yn dywylio di, mae'r camera'n zoomio fewn arnyn nhw. Mae'n siŵr bod hynna jyst yn, wel, yn brofiad byth gofiadwy i chdi. Odi, mae yn. Dyn ni ddim yn tynnu nhw mas o ysgol jyst i ddod i watch a game o darts. Ond amser maen nhw ar gwyliau, ni'n chwarae yn y match play yn Blackpool, maen nhw yw hyd amser gwyliau plant. A wedyn Nadolig, so maen nhw land, doi mwyaf pwysig, maen nhw'n dod. Ti ar y llwyfan a mas o'r crowd i gyd, os mae 2,000, 4,000 i 6,000 ti o gyd yn clywed lleisiau pwy sy'n agos i ti. Os ti'n clywed, come on dad, mae hwnna'n meddwl, fair play, maen nhw ma i fi, ti'n bod? Be sy'n nesaf rwan? Oherwydd Johnny, ti wedi bod ar y lefel uchaf bosib yn y byd dart sawl mlynedd rwan. Wyt ti'n gobeithio bod yna'n parhau am flynyddoedd i ddod, os gen ti rhyw fath o gynllun? Licsen ni bod ymlaen. Yn feddwl, 55, ti'n bod, a wedyn, so mae 6 mlynedd bach arall. Ond os maen nhw still yn mynd yn dda, fi'n mynd i cadw fynd, ti'n bod? Ond gweud ni, os bydde ddim digon da, wel, falle bydde'r ben cyn ni, ond gobeithio 55 mlaen. Gret. Os mae'r yrfa'r dart yn dod i ben, ti wastad yn meddwl ac yn gwybod, mae yna yrfa yn y byd pysgota i chdi rwan, does? Wel, fel dalon ni heddi, sy'n not o beth dy fi fyna, so felly gobeithio dyle fod y dart yn cadw fynd. Ond golf byddai wedyn. Ie? Ie. Och di well na fi'n pysgota beth bynnag, byddai ni gael gêm o golf rwan, ni gael test bach arall bydd. Ie, fi ddim arian ar hwnna, oce? Chos fi'n credu nellid i hwnna. Dwi'n mynd siŵr. Johnny, mae wedi bod mor neis, dod i nabod chdi chydig bach yn well, cael treulio diwrnod efo chdi, efallai dod y pysgota ddim yn gret, de. Ond pob lwc efo bob dim sydd yn dod yn y dyfodol. Diolch yn fawr iawn.